Tu souris. Tu réponds aux messages. Tu dis que ça va. Et personne ne doute. Parce que tu as appris à être fonctionnel même quand tu te noies. Tu as appris à rire au bon moment. À poser des questions aux autres pour qu'ils ne t'en posent pas. À paraître présent, alors que tu es parti depuis longtemps. Et le pire dans tout ça, ce n'est pas la douleur. La douleur, tu sais vivre avec. Le pire, c'est que personne ne remarque. Pas ta famille. Pas tes amis. Pas les gens qui te voient tous les jours. Ils te regardent et ils voient quelqu'un qui va bien. Parce que tu leur montres quelqu'un qui va bien. Et parfois tu te demandes, est-ce qu'ils ne voient pas? Ou est-ce qu'ils ne veulent pas voir? Tu n'es pas sûr de quelle réponse tu préfères. Parce que si c'est la première, ça veut dire que tu es seul dans quelque chose que personne ne comprend. Et si c'est la deuxième, ça veut dire que tu comptes moins que tu ne le pensais. Alors tu continues. Tu portes tout. En silence. Et le soir, quand tu es enfin seul, tu ne sais même plus très bien ce que tu ressens. Juste un poids. Diffus. Permanent. Épuisant. Pas assez fort pour crier. Pas assez léger pour respirer. C'est ça, la souffrance invisible. Elle ne saigne pas. Elle ne crie pas. Elle reste là, tranquille, et elle use tout. Je vais te dire quelque chose que je n'ai jamais vraiment dit à voix haute. Il y a eu une période dans ma vie où j'allais très mal. Pas de façon spectaculaire. Pas de façon évidente. Juste, mal, en sourdine. Je me levais. Je faisais mes journées. Je parlais aux gens. Je riais même, parfois. Et personne n'a rien vu. Une fois, j'étais avec des amis proches. Un repas normal. Des gens que j'aimais vraiment. Et à un moment, j'ai regardé autour de la table. Et j'ai réalisé que si je disparaissais de cette pièce-là maintenant, la conversation continuerait exactement pareil. Pas parce qu'ils ne m'aimaient pas, mais parce que je m'étais rendu tellement discret dans ma propre douleur, que j'avais cessé d'exister vraiment, même là où j'étais. Je rentrais chez moi ce soir-là, et j'attendais, je ne sais pas quoi. Un message. Un appel. Quelqu'un qui dit « Eh, t'étais bizarre ce soir. Tu vas bien ?» Rien. Et là j'ai compris quelque chose. Pas avec colère. Pas avec tristesse. Juste une compréhension froide, nette. J'avais si bien appris à cacher, que je m'étais rendu impossible à trouver. Voilà ce que je veux te dire maintenant. Et je veux que tu l'entendes vraiment. Si personne ne remarque que tu vas mal, c'est presque toujours parce que tu as passé des années à apprendre à ne pas le montrer. Pas par faiblesse. Par survie. À un moment de ta vie, peut-être enfant, peut-être adolescent, tu as compris que montrer ta douleur coûtait quelque chose. Que ça dérangeait. Que ça inquiétait les autres d'une façon que tu ne voulais pas gérer. Que parfois, on minimisait ce que tu vivais. Ou pire, on ne répondait pas du tout. Alors tu as appris à gérer seul. Tu as développé cette capacité extraordinaire à fonctionner sous pression intérieure. À sourire quand tu souffres. À consoler les autres quand toi tu te noies. Et les gens autour de toi ont appris à te voir comme solide. Comme quelqu'un qui gère. Comme quelqu'un qui n'a pas vraiment besoin d'aide. Le problème, c'est que tu y as cru toi aussi. Tu as commencé à penser que demander de l'aide, c'était une faiblesse. Que montrer que tu souffres, c'était être un fardeau. Que tu devais mériter l'attention des autres en allant bien, pas en allant mal. Et alors tu te retrouves là, invisible dans ta propre douleur. Entouré de gens qui t'aiment sincèrement, mais qui ne savent pas que tu te noies. Parce que tu leur as jamais dit. Parce que tu ne sais plus comment. Parce que ça fait si longtemps que tu fais semblant que la frontière entre le masque et toi, elle est devenue floue. Ce n'est pas leur faute. Ce n'est pas ta faute non plus. C'est juste ce que tu as construit pour survivre. Et ce qui fonctionnait avant, t'étouffe maintenant. Je ne vais pas te dire que tout va s'arranger. Je ne vais pas te donner une liste de choses à faire. Je vais juste te dire une vérité simple. Les gens ne peuvent pas voir ce que tu ne leur montres pas. Pas parce qu'ils s'en fichent. Parce qu'ils ne sont pas dans ta tête. Et toi tu attends, quelque part, que quelqu'un devine. Que quelqu'un te regarde et comprenne, sans que tu parles. Que l'amour des autres soit assez fort pour traverser le mur que tu as construit. Mais l'amour ne traverse pas les murs. Il frappe à la porte. Et si tu n'ouvres pas, il attend dehors. Ça ne veut pas dire tout déballer à tout le monde. Ça ne veut pas dire devenir vulnérable du jour au lendemain. Ça veut dire choisir une personne. Une seule. Et lui dire quelque chose de vrai. Pas tout.
Juste quelque chose. En ce moment, je suis pas très bien. C'est suffisant pour commencer. Parce que voilà ce que j'ai appris. La solitude la plus dure, ce n'est pas d'être seul. C'est d'être entouré et de se sentir invisible. Et cette solitude-là, tu peux la briser. Pas avec du courage extraordinaire. Avec un mot honnête. À la bonne personne. Au bon moment. Tu mérites d'être vu. Pas quand tu vas bien. Maintenant.